Nyampe juga. Ini spotnya, Bang. Ya sini, Bang, tempat punai, Bang. Oh, Satu aja cukup berdua. Aus, Bang. Mantap. Kawan-kawan. Spotnya burung punai. Gimana, Bang Kodok? Matahari udah melek nih. Kali. Bang. Menyanggong di mana? Gue nyanggong sini aja gua. Gue nyanggong sana aja ya. Bagus juga nih, cocok juga nih nyanggong di sini nih. Gue nyanggong di sini aja lah. Oh. Wah, jangan-jangan gua dikerjain si kodok ini. Kasih spot yang burungnya peking mulu ini. Wah, bener-bener si kodok ini kerjain gue ini. Sandi, monitor Sandi. Sandi monitor. Ya elah, ini perut kagak bisa diajak kompromi pisan ini. Kan berak lagi. Pada kesono nono burung terbangnya. Hah. San, San. Ada punai ke terbang ke arah lu, San. Sandi, monitor Sandi. Sandi, monitor. Di tele mah kelihatannya tekukur ini burung. Aduh, aduh. Pas jatuh mau gua pungut. Good, good. Suwe benernya. Gak apa-apa lah buat nambah-nambahin. Lumayan. Tadi jatuh di sini nih buruan. Deh, mau buat tai lagi nih. Mana sih buruan ya? Nah, ketemu juga. Mantap. Wey, oh ini. Poin dong. Burung gut-gut lagi terbang, gua tembak. Tuh, poin. Poin, Bang. Poin lah gua mah. Pindah spot lah ya. Burung apaan? Good. Kok bisa ketembak? Buset, style emang kelihatannya tekukur ini good. Emang kebiasaan nih burung kayak begini nih, nyamar. Aduh. Sayang daripada nggak dimakan, tuh kumpulin aja tuh. Gua dapat punai dua tadi. Buset, lah mantap, Bang. Punai nggak deh emang kamu lu? Ada, punai lah. Aduh, belum peking mulu. Buset, itu punai di pohon ceri sampai berak-berak tadi punai. Banyak bener. Lu ngasih spot di sono? Emang lu kagak ngider? Orang mau manclok be sono gua lah. Payah bener. Banyak banget punai tadi pada terbang. Pindah spot yuk. Kayaknya ke pohon ono, nih, pohon beringin belah sono. Noh. Ya, boleh. Ini HT kenapa lu? Lupa, Bang, lagi di cas di rumah, ada ke bawah. Sama aku ngomong sendiri nih HT. Sorry, Bang Kodok. Senapan gue pegangin tuh. Ada. Rapi-rapi. Woi.